Boicóttiya fonná fori baade entano muúntu fonná fora homai de félaiba, kiyólla hoónne? Rest louro. Tuñí zeto boicóttiya fonná fori yad goijjó, fonná foijjó, yala entano muúntu tuñí zodi bec bec gúm zaile, rest bec loile, tuáñrttu fonná iín muke di monot foribó. Zodi se tuñí hom gúm zaire fonná bec foró entano muúntu, ó foijjíla de iín forai zaiboi. Eto búlar cúruttu diyán accin serang gorí banaiba. Ki? Diyán accin serang banaiba. Ekkán óilde eçé mastor honnaiye hondin ki kitab foraibo de yían eçé. For example, cónibar din mastor Anuare 7ta baze memoza foraibo, 8ta baze mastor Junaite Inglis foraibo. Endilla ekká accin serang nai? Asé. Ennan tuñí zenná fonná foró, ennan baze táki diba. Yar bade arekkán accin serang banaiba de, añí cónibar din 10ta baze tanca tok goijjum, grammar study goijjum, memoza ekkán ekkán foijjum. Endilla hoiyóre ekkán likíyore diyán accin serang banaiba. Hoán? Diyán. Diyán. Duiyán iín óilde weekly schedule buli hoó. Iín ki hoó de? A weekly schedule may not solve all your problem. Ekkán sáttalla tuñí accin serang banai diyé, tuáñr mamala zedin asé beggín somadan gorí no faro de loiló. It will force you to realize what is happening in your time. Tuáñr zenná somot zargói de asé, yó goma tuáñrttu ki goró de yíane tuáñre force goríbo. Tó hondilla force gorí de fusá no lodde? Fusá louro. Sóna. Cónibar din hon hoiyé de, 7ta baze mastor Anuare memoza foraibo hoiyé de. E din tuñí de asé tuáñr hálar biyát giyói. Hoçé? Hálar biyát. Toi yala hálar biyát giyói de tuáñrttu monot foribó, mare, aijja mastor Anuare cónibar din 7ta baze memoza foraibo de thaim íba no ya. En hoiyóre tuñí gúrte faro, kintu tuñí hone fura gorí faijjó de no ya. Fura gorí no faillé yó tuáñre accin serang nai ki goré de? Force goré de. It will force you to realize what is happening in your time. Tuáñr thaim mazé ki soler de na tuáñre realize goríbolla ki goré, force golaibo. Tuñí gorí no faro de loiló. Onto tuáñr dile dile na nor, ar tuñí illa thaim uggúa giyói, illa en hoiyóre dilor mazé ekkán hoctho no lager né? E lager. E yíanore tuáñre ki goráibo, monot gorai dibo. Toi cónibar din yala biyát táiye goi. Hoçé táiye goi? Biyát. Biyát táiye. Ó mare, cónibar din attú de memozar kabbiya iín yad goríbar thaim accíl. Raitta. Toi yala thaim íba zargói. En hoiyóre tuñí accin serang zenná cúru goijjó laibo, e accin serang ennan tuáñre ki goráibo? Monot goráibo. Ki goráibo ba? Monot goráibo. Etolla tuáñra hobar accin serang sói goríba? Duiyan. Toi etar mazé ekkán computer or duan, zenná mazé niki onora kiris ogera, certificate, signboard ogera lage de loile. Onora available gorí fariba, ede zani phone number di, Umar computer shop or, iye gualle contact gorí onora ki fai zaiba goi, malik reasonable price loi onora malamal fai zaiba goi. Yala accin serang e duniya muide tuáñra fonná foriba. Toi yala fonná yían kengori foijjum de ekkán tuáñra to zano foribo. Ekkán háli ekkán peaceful ekkán zaga mazé. Hoilla zagat? Peaceful ekkán, mani uzor bec no de endilla ekkán zaga mazé. Ekkán kumore sazaiyóre tuñí fonná foribálla ekkán desk banaiba, endilla ekkán corner sazaiba, thík asé? Yían mazé fottí fonná foriba. En mazé oinno manúic icce zai zamela gorí no de endilla gorí ekkán zaga select gorí loiba diriya. Ín añí hoito no, kitab mazé lotto tora. Kitab mazé hoiya, beci boro boro elondar ókkol hoiye de, dhoóñr dhoóñr professor ókkol, dhoóñr dhoóñr specialist ókkol hoiye de, hotá buijjó né? Toi tuáñra ki goríba, uggwá kuna mazé, hono manúic zai no de endilla zaga mazé ekkán room ore kitab ogera beggín rakíyore ekkán sazaiyóre ki goríba, endilla zagare corner goríba, thík goríba. Toi yala tuáñra accin serang diyar hotá hoilam duwa, e yían banaite tuáñrttu ki gorí lage, tuáñrttu zorur lage, dehón somoi lage, somoi no lage, bát háballa somoi lage, latrine zaiballa somoi lage, class aiballa somoi lage, ín tuñí uçé giya ekkán no laiba, uçé accin serang ínot. Eçé class ot de uçé accin serang ekkán mori giyói, yala tuñí góror mazé fonná foribálla ekkán banaiba duwa, yían mazé fonná no laiba, thaim ín no laiba. Ín bade háli thaim zin asé ín golaiba de. Ín loi zodi no óiye, ín tuñí golaile ín tuñí fonná fori no fariba. Fonná yala muke goríbolla, study goríbolla, grammar study goró, tanca tok goró, physics, chemistry, ín forta study goró no na. Ín study goríbolla zena thaim banaiba. E ín hoilla gorí banaiba de, ó ínore hoó de English mazé ki hoó? Committed time. Ki hoó? Committed. Committed time zin asé, ínore no golai bad diye, tuáñrttu ki goró de? Accin serang enore bana foribo. Zene ne, ede zenno thaim zilla asé, edin tuñí e subject fori faro. Fon tino. Buijjó né? Ekkán. Yar bade tuáñra fonná hondin hondin foriba, entán lobor agottu foriba náki entánor hoddin agottu foriba náki boicítta foriba, eilla hotá nái? Asé. Ontolla tuáñrattú ki gorón goille, school or cúruttún, zettóloti tuáñra admission cúru goijjé, zettóloti kitab loinno, ze din loti tuáñra noya bosóror mastor fonná fora cúru goijjé, e din loti tuáñra study gora cúru gorí diba. Ze din ze mastore ze sobok foraiyé, e sobok íba górot zaiyóre yad gorí félaiba. Ki gorí félaiba? Yad gorí félaiba. Fonnáre zomai no rakíba. Añára boró mazé becá fuain ókkol no kelas, 10 kelasor mazé uçí bade fuain ókkol lami zagói, kiyólla hoó né? Ete hoóde hoóde aññí al goille hon hoóde, e bosór hoóde kiba imtihan faiyum. Dán in besi hoóde aññí bout kessú hásil gorí faijjum, noya bát loi faijjum, hoóde giya duan di faijjum, sigaret hái faijjum, fan hái faijjum, giya hóla besi, hóla hái faijjum, bout dhíla hoibo te. Te en bana diyére te lami zaibo de kiyólla hoóne? Ete fonná mastore zedin ziye fonná foraiyé, e fonná yad gorí no fela de tollai. Óntore tuáñra fonnáre baki no rakíba. Zedin fonná edin ki gorí felaiba? Yad gorí felaiba. Yad gorí felaiba. Óntore edin yad gorí felon de nillóile tuáñttún ar honó hoctho no óibo. Hon hoilam diya, ete dilor mazé zendilla ocánti kiyán goliyére, alon lami giyói. Endilla alon lami bolla dilor mazé no óibo. Fonná ki gorí felaiba? Zedin zenná fora mastore edin yián fori felaiba. Óntore ikká so. Yala, tuáñra ekká question goró no, hondilla hoilé, mastor ze aññí fonná óitou boi no ze. Ó Allah re, aññí yad gorá táki kessú mukiya di no. Óine? Right? Yes. Hé. Óntole yián óilde ki óibo na? Tuáñra fonná mukiya di goríba de no. Fottí din fonnáre foriba de. Fonná foitte foitte mukiya di ói zaibo de. Toi kitab ola ar ekká hotá hoóde ki hoilé, tuáñra kerem no goijjó. Hoóde kerem hoóde ki hoilé, bosítta fonná no fori bade, entanor mun 2-3 din agottún, eska fonná hodin fore de, Ói rati dine, mane, zene tobbe te zabi laibo, tobbe maga nai laibo, forna, forna táki niya. Endilla no goijjó hoóde. Hodin tuáñttú mukiya di no tábo, tuáñr beren gorom gorí felaibo. Bosítta fonná fori bade, entanor muntú tuñí fonná fora homai de felaiba, kiyólla hoóne? Rest louro. Tuñí zeto bosítta fonná fori yad goijjó, fonná foijjó. Yala entanor muntú tuñí zodi bec bec gúm zaile, rest bec lom zaile loi, tuáñttú fonná in mukiya di monot foribo. Zodi se tuñí hom gúm zaire fonná bec foro, entanor muntú ó foijjá de in fore zaibo. Etolla tuáñrattún uñciyar táa foribó. Buijjó né? Aññí aijja ehón tuáñra ze idea gín share goijjí, íin mozin tuáñra zodi soli fare lóile, tuáñra hámaká ki óiba, successful óiba. Faribá né? Hé, beggún faribá né de? Hé, incállah faribá. Tuáñrare hoiyí de enna mano foribó. Bosóror cúruttún duiyán kiyóre sódor foribó? Accá, zarangre. Yá bade areggúa Kuranre saza foribó. Buijjó né? Íin mozin fottí din starting goron de lóile, incállah tuáñra ki óiba? Success óiba. Acá gorí beggúne faribá. Óntole tuáñra beggúne beci cúkuriya, añár hotá cúndor.